Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Ашәарҭадаратә маҟа аԥсҭазаара еиқәнархар алшома? Аспорт ауаҩы дааӡоит, амҵәышәымпыл асырҭатә ҿыц. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Асолдаҭ имш аҵаҩы иблала. 100 метрак аҳаракыра аҟынтәи аԥсуа музыка абжьы. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Адунеи зегьтәи аԥышәа излааҳнарбо ала, амҩатә машәырқәа раан амаҟа зымӷо ауааԥсыра еиҳа имаҷны ааха роуеит. Убри аҟнытә атәылақәа жәпакы рҟны амашьынарныҟәцаҩцәа рзы ашәарҭадара амаҟа аҭара ихымԥадатәиу ԥҟарроуп. Ҳтәыла аҟны акәзар, амаҟа амӷаҵара еилазго даара ирацәаҩуп. Ақалақь аҩныҵҟа иманшәалам рҳәоит, ареспубликатә мҩа ианану ирымӷарҵоит. Аха ус иҟаҵәҟьоума? Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа уи аганахьала русура дырӷәӷәеит. Иахьатәи аамҭазы ари актуалра змоу атема инарҭбааны дазааҭгылоит сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа. Иахьатәи аамҭазы амашьына ҳаԥсҭазаара иахәҭакны иҟалеит. Иара ганкахьала иманшәалоуп, аха даҽа ганкахьала ишәарҭоуп. Амҩаҿы изықәныҟәалатәу аԥҟаррақәа маҷым, аха ҳтәылаҿы урҭ лассы-лассы еиларгоит. Уи рҽеишьа змам амашәырқәа ахылҿиаара алшоит. Ҳтәылаҿы амашьынарныҟәцара гәцаркрыла ишазымнеиуа дырҵабыргуеит угәы змырҭынчуа амҩаҿы иҟало арыцҳарақәа. Ҳазҭоу ашықәс 10 рыҩныҵҟа иҟалеит 139 амҩатә машәыр, 40-ҩык ауаа ҭахеит, 150-ҩык инареиҳаны ааха роуит. Аҳәынҭавтоинспекциа аусура еиҳарак иазкуп амҩатә ԥҟаррақәа рықәныҟәара ахылаԥшра аҭара, урҭ еилазго рхьырхәра. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ҳамҩа дуқәа рҿы ҳҭагылазаашьа иаанхоит ихьанҭаны. Убри аганахьала ҳара аусура ҳаҿуп. Иалаҳгалаз аԥҟарақәа ҿыцқәа, лымкаала иуҳәозар, абри аԥсҟы зку, арыжәтә ижәны, мамзаргьы анаркотик зыдкыланы иоу рганахьала, абри аштраф ганахьала иҟоу, нас иара абри фымз иалагӡаны ашәҟәқәа ирымоу, изланыҟәырго амашьына, урҭ рымаҳхуеит. Иара убри адагьы амашьынақәа изықәтәаз, абри аштрафплощадка ҳәа изышьҭоу ирымхны мызкы иҳаргылоит. Убри аганахьала алҵшәа ҳанаҭеит, избанзар рхыԥхьаӡара иахьа иаанаҳкыло ижәны иҟоу рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷхеит. Уи иаанагаӡом ҳара ҳусура еиҭа иаанаҳкылоит ҳәа, уи аганахьала аусура еиҭа иҳарӷәӷәоит. Еиҳарак лассы иуԥыло аилагарақәа ируакуп амашьына ирласны арныҟәара. Жәаҳәарада, ус ҟазҵо ашәарҭара иҭаиргылоит иареи ипассаџьырцәеи рыԥсҭазаара, иара убас егьырҭ амҩа иану амашьынарныҟәцаҩцәа. 10 рыҩнуҵҟа аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа 30 000 протокол шьақәдыргылеит амашьына ирласны иныҟәызцо рганахьала. Ижәны, мамзаргьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа зыдкыланы аԥсҟы зкыз рхыԥхьаӡара 2000 инареиҳауп. Ас еиԥш иҟоу амҩатә ԥҟарақәа еилазго ауааԥсыра ааныркылоит, рмашьынақәа рымхны идыргылоит. Ԥшьымз иалагӡаны иахьатәи аамҭазы арыжәтә зкны, мамзар анаркотик зыдкыланы иҟаз рхыԥхьаӡара, амашьынақәа зымҳахыз 800 рҟынӡа иҟоуп. Уи мызкы анҵлак, иааиуеит аштраф аганахьала 10 000 аныршәалак ашьҭахь, имашьына игаратәы дыҟоуп. Иахьатәи аамҭазы Аҟәа ақалақьи араионқәа рҿы иаҵанакуа абарҭ аштрафплощадка изышьҭоу 150 рҟынӡа амашьынақәа гылоуп. Уи ианаанаҳкылак, мызкы анҵлак иааины ирымго, нас егьырҭ аҿыцқәа иаақәынҭҳаргылак, нас есымша 150 рҟынӡа амашьынақәа есымша игылоуп. Азныказы абарҭ амашьынақәа рымхра ҳаналага, сара сгәы иаанагон иаҳа абарҭ иааины, иҳацәҳаны амашьынақәа зҳамырхуа иаҳа ирҳәоит ҳәа. Аха аҭагылазаашьа баны ианааилак, са сҿы ианааилак, нас иртәаны ҳрацәажәоит, убри аҭагылазаашьа иҟоу баны, абри абас аусура ҳзадгылаз, абарҭ амашьынақәа зрымахуа изыҟаҳҵаз. Нас алҵшәагьы иаргьы, нас зынӡа ибзиамхазар, амҩа ҳазқәу, сгәы иаанагоит убри иарҽеиуеит ҳәа. Акурорттә сезон аан ҳтәыла амҩақәа рҿы амашьынақәа рацәоуп, амашәырқәагьы еиҳауп. Уажәы амашьынақәа рхыԥхьаӡара еиҵахеит, аха уи аҭагылазаашьа рхы иархәаны аццакра аадырԥшуеит џьоукы-џьоукы. Амашьына аԥсҟы зку рзы ихадоу аԥҟарақәа ируакуп амаҟақәа рымӷаҵара. Адунеи зегьтәи аԥышәа ишунарбо ала, амҩатә машәырқәа раан амаҟа зымӷо ауаа еиҳа имаҷны ааха роуеит. Аха ҳтәылаҿы ари хымԥадатәи аԥҟарра шамахамзар аӡәгьы дықәныҟәаӡом. Ари ҳацәтәымушәа ҳазныҟәоит. Џьоукы ус ирыԥхьаӡон ақалақь аҩныҵҟа иманшәалам ҳәа, ареспубликатә мҩала ианцо ирымӷарҵоит ҳәа. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа мчыбжьык ала ақалақьқәа рҟны имҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан аԥсҟы зку ирыларҳәон ақалақь аҩныҵҟагьы амаҟа амӷаҵара шхымԥадатәиу. Избан? Избанзар ауаҩы ақалақь аҿы изымӷазымҵо, абри Дашьцыло, ақалақь далҵны данцо имӷаиҵаӡом. 2017 шықәса, 10 маз иалагӡаны, абри аганахьала, абри амаҟа зымӷазымҵо рганахьала 3000 рҟынӡа иахьа апротокол ҩны иҳаман. Иахьатәи аамҭазы инспектор имоуп аҭагылазаашьа, абри аҩы аԥҟара еилазгаз апротокол иҩны, дызланыҟәо ашәҟәы имоу имыхны. Аштраф аганахьала, аштраф уи аҟара идуӡӡам, иҟоуп, 600 мааҭ рҟынӡа ишәароуп аштраф. Иара убасгьы астационарный пост ҳәа изышьҭоу, нас ауаҩы данааныркылак аԥҟара еилазго, имоуп аҭагылазаашьа, абри аштраф анылырҩаалак, апост аҿы игылоуп атерминал ҳәа изышьҭоу, аҭагылазаашьа имоуп, атерминал аҿы ирҩыз аштраф убра аҭыԥаҿ ишәарц. Аҳәынҭавтоинспекциа излалацҳауа ала, ҵыԥхтәи ашықәси сынтәатәи иҿурԥшуазар, амҩатә ԥҟарақәа еилазго рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵахеит. Амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡарала ари ашықәс азы 16 инареиҵоуп, иҭахақәаз рганахьала быжьҩык, ааха зауз 70 рҟынӡа инаӡоит. Уи иаанагаӡом аҭагылазаашьа хәыҷык аҽаԥсахит ҳәа, ҳара ҳусура анаҳкылоит ҳәа, уи аганахьала ҳара ҳусура еиҳа иацаҳҵалоит, абри аурысшәа уҳәозар, мониторинг ҳасабла иҟаҳҵоит, нас аҭагылазаашьа иахьа иахьыцәгьоу Гәдоуҭеи Гагреи аганахьоуп. Иҟоу амчқәа, ҳара иҳамоу амчқәа рыла, убри араионқәа рахь еиҳа амч ҳархоит, абри аҭагылазаашьа иаҳа аҽаԥсахырц азыҳәан. Амҩатә ныҟәараан ашәарҭадара аԥҵара зегьы зхәыцлароуп. Уи рыхдырраҿы иҟазар, аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Амашьына аԥсҟы зку зегьы еилыркаароуп, амҩа ианықәу, мамзаргьы амашьына иахьахәҭам иандыргыло, уи зԥырхагахо ҟалар шауа. Арка Ҭаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт ауаҩы дааӡоит. Махәҿала аусура, аныҟәара, абаҩрҵәыра, ауаҩытәыҩса есҽнытәи иԥсҭазаара иахәҭакзар ауп, избанзар, уи иалҵшәоуп агәабзиара, алахҿыхра, иҳауа аенергиа, иара убас аусуразы агәацԥыҳәара. Ус иҳәалон еицырдыруа афилософ, аҳақьым Гиппократ. Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны еиҭашьақәыргыланы ахархәарахь ирыҭан амҵәышәымпыл асырҭатәы. Аус нагӡатә алыршан аилахәыра аконцерн «Росэнергоатом» иҟанаҵаз ацхыраарала. Ажәабжь иациҵоит Алиас Қорсаиа. Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҭоурых беиа змоу зеиԥш ҵараиурҭоуп. Иара ушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп ареспублика аҩныҵҟа еицырдыруа ауаа маҷымкәа. Аҵара апроцесс иналаргыланы араҟа еснагь азҿлымҳара ҷыда арҭон аспорттә ԥсҭазаарагьы. Ашкол адгьыл ҵакыраҿы иҟоу амҵәышәымпыл асырҭа Асовет Еидгыла ахаан ареспубликаҿы иреиӷьқәаз ирхыԥхьаӡалан. Имаҷмызт ари адәаҿы имҩаԥыргахьаз аицлабрақәагьы, изныкымкәа урҭ дрылахәхахьан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Мы в Ткварчели с Сухуми были основные соперники. У нас были сильные игроки, в Сухуми были сильные игроки. Сухумские игроки многие играли в командах, в приличных командах. И Сергей Васильевич, он тоже великолепный игрок был. Я ему ещё говорил, что ты можешь за любую команду сборной Союза играть. Он такой сильный был баскетболист. Но он ушёл в комсомол, как и я тоже. А здесь был Гриша Рябокуль, которого в ЦСКА приглашали. Много баскетболистов воспитаны здесь, и Седовым, и Вовой Хашба, которые потом нашли себе дорогу в баскетболе. Сынтәа ҳреспубликаҿы иазгәарҭоит амҵәышәымпыл 100 шықәса ахыҵра. Иара убасгьы акыр шықәса инеиԥынкыланы ари аспорт хкы афедерациа анапхгара азҭоз Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 75 шықәса ҵуеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ари арыцхә инақәыршәаны Тҟәарчал ҳаамҭа иақәшәо амҵәышәымпыл иахьасуа адәы ахьеиҭашьақәдыргылаз ақалақьуаа ҳамҭак ирзаҩызоуп. Аконцерн «Росэнергоатом» иабзоураны араион аҿы еиҭашьақәдыргылахьоу маҷым. Ашколқәа жәпакы рҿы иаадыртхьеит атомтә классқәа. Ижәдырыр сҭахуп, иацҵахоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵала аҽазааҵаразы абаҩрҵәыра аҭыԥ, уигьы уа иааҳартуеит, еицаҳартуеит. Амҵәышәымпыл асырҭа аартра мҩаԥган ныҳәак аҳасабала, уаҟа иқәгылаз иҭабуп ҳәа ахырҳәаауан ақалақь фырхаҵа иаҭаз ахаҵгыларазы. Хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто принимал в этом участие. Спасибо хочу сказать сегодняшних наших великих гостей. Огромное спасибо Джумберу Леонтьевичу. Джумбер Леонтьевич, вы всегда с нами, с нами, с нашим народом. Вы один из нас. Мы вами гордимся. Это не просто слова. Я вам желаю крепкого здоровья, терпения, удачи. Дорогие ткварчельцы, Сегодня у нас знаковое событие, у нас прекрасный праздник, праздник спорта. Нас посетили очень знаковые, легендарные личности. Мы о таких личностях только слышали, иметь честь и возможность вот общаться, видеть их, я считаю, это большой подарок нашей судьбы. Амҵәышәымпылтә дәы еиҭашьақәыргылоуп ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо, адәы иаакәыршаны ахәаԥшцәа рзы атәарҭақәа ҟаҵоуп, икнаҳау алашарбагақәа ирыбзоураны алшара ыҟоуп уахынлагьы аҽазыҟаҵаразы. Аконцерн «Росэнергоатом» ахаҭарнакцәа ирҳәеит ари аҟны аанкылара ргәы ишҭам, ишмаҷым ирымоу агәҭакқәа. Хочу вам сказать, что вот эти знаменитые люди, которые сегодня находятся рядом с нами, они половина времени своей спортивной карьеры провели в Абхазии. Смотрю на вас, молодые ребята, и уверен, что будущее нашей республики, да и не только нашей, в ваших руках. Надо хорошо учиться, надо любить свою родину, надо любить людей, и всё будет хорошо. Амҵәышәымпыл асырҭа ҿыц аартра аҽны араҟа аҭыԥантәи акомандақәа рықәгылара мҩаԥган. Алиас Корсаиа, Зоро Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Ашкол хәыҷқәа ахәбатәи рыспартакиада аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит аицлабра. Уи иалахәын аҳҭнықалақь ашколқәа зегьы рҟынтәи аҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәас иамоуп Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара. Ахысра, аҩра, абџьар аимыхра уҳәа аҵаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рацәан, урҭ рынагӡара ахьынӡарылшаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи 12-тәи ашкол ашҭа ҭәуп ахәыҷқәа рыла, аха урҭ абжьааԥнеиԥш акәымкәа, ҷыдала еилаҳәоуп, иршәуп аррымаҭәа, иара изҿугьы арратә еицлабра иаҵоу амаӡақәа рнапахьаагара ауп. Ашкол ашҭа ҟалеит ԥышәарҭа ҭыԥны, ахәыҷқәа ирзыԥшын еиуеиԥшым адҵақәа. Дара ари аицлабра иалахәнаҵы иҵаҩцәаӡамызт, исолдаҭцәан. Данил Гәдалиа иҩызцәа зегь реиԥш иаргьы ари аицлабра далахәхарц иҽазыҟаиҵон мызкы иалагӡаны. Арԥыс далаҽхәо иҳәоит автомат аимыхреи аибыҭареи рҿы ишимоу ихатәы рекорд 14 секунд. Аимыхра ааӡам, аибыҭароуп иҳамоу, уи азыҳәан общее время ҳәа зырҳәо, убри общее время ала игәарҭоит, нас еиӷьу аамҭақәа гәаҭаны аҳамҭақәа ҳарҭоит. Шәара шәгәыԥ иахьа аиааира шәазыԥшума? Аиааира ҳазыԥшуп, ҳҽазааҳҵон актәи аҭыԥ. Зегьы ргәы рҽанызароуп, зегьы ирдыруазароуп арра аганахь иаҭаху аусқәа. Сара сҭалоит абри арра аганахь ала аҵара, уи азыҳәан саар арахь Аԥсныҟагьы арра сцоит. Угәанала, иабанӡахәарҭоу абас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа, ишәдырҵои абас еиԥш аицлабрақәа? Зегь раԥхьа иаҳдырҵоит адисциплина зырҳәо, агәыԥ аиҿкаара, насгьы аиҩызара ашколқәа рыбжьара. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп захьӡу аицлабра иалахәуп аҳҭнықалақь ашколқәа зегьы рҟнытә аҵаҩцәа. Аицлабра ахаҭа шьақәгылоуп еиуеиԥшым аетапқәа рыла. Ахәыҷқәа ирзыԥшуп полоса препятствий ҳәа изыхьӡу. Ахысра аетап ауп, ҳашьҭахь ижәбоит, абраҵәҟьа иаҵасны ицароуп, анаҵәҟьа ихысуеит, х-положениак ауп ахысра. Игыланы, ишьамхнышланы, ишьҭаланы ихысуеит. Иақәымшәаз, ацәҟьа иақәымшәаз, аштраф круг дыҩуеит, анаҩсан агранатақәа дыршәуеит. Арҭ тҟәацгақәа рнаҩс ахәыҷқәа ирзыԥшуп даҽа дҵак. Агьежьқәа ирҭысны ицароуп, убри аан ихадоуп аамҭа. Аҵыхәтәантәи адҵа уи абџьар аизгара ауп. Араҟагьы шаҟа ирлас ирзыҟаҵо еиҳагьы еиӷьуп. Ииашамкәа иҟарҵаз агхақәа ахьрымоу досу аетап, аҭыԥқәа рҟын ажиури гылоуп. Уаҵәҟьа иадырбоит агхақәас ирымоу ахәыҷқәа, иарбан гхазаалакгьы ахатәы аамҭа амоуп, 20 секунд, 5 секундк, 10 секунд. Убас ахәыҷы дыҩны даналгалак ашьҭахь, агхақәа имоу, имазар еицҵаны аамҭа шьақәҳаргылоит. Иаҳа имаҷны агхақәа змоу аиааира игоит ашколқәа рыҩныҵҟа, насгьы ахәыҷқәа дара личное первенство ҳәа изышьҭоу аҟны, убас убраҵәҟьагьы иаиааиз далкаахт. Абар ар рымаҭәа зшәу аԥҳәызба Лана, лара дгәымшәоуп, арԥарцәа даарываҟәыло дыҟоуп. Сара сзын исзуадаҩын убри асетка ахәыцра, аха ушьҭа хәыҷык сеиӷьуп, исҭахуп аиааира згарц, насгьы ҳашкол актәи аҭыԥ ргарц. Ари аицлабра уажәшьҭа традициак иаҩызахахьеит, ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшу акоуп, араҟа дара ирымоуп алшара рхы аарԥшразы. Ари ҵакыс иамоу ахәыҷқәа рылааӡара, арра маҵзура, ргәы рхы азцарц азыҳәан, бзиа ирбарц азыҳәан, ҳазегьы-зегьы, уажәы аҷкәынцәа, арԥарцәа рганахьала уҳәозар, арра маҵзура ихигароуп са сгәаанагарала. Избанзар, иԥсадгьыл бзиа ибозар, пату ақәиҵозар, уи ианаамҭоу анцәа иҟаумҵан уи изы, аха ихьчароуп. Убри иазааҳҵоит ҳара шьшьыҳәа иҳалшо хәыҷала, иаҳдыруа хәыҷала. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа згаз иранашьан ахраҿақәа, амедалқәа. Иара убас аҵаҩцәа рнапаҿы идыркын аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Араҟа ихадараз аиааира акәӡамызт, апатриотизм раарԥшра, адисциплина ашьақәыргылара, уимоу, аиҩызара арӷәӷәара акәын. Ус анакәха, адҵа нагӡоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ахрам Џьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 1 инаркны ԥхынҷкәын 31-нӡа ареспубликаҿы аԥсыӡ акра азин ыҟаӡам. Ари аус Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҿы ишеиҿкаауа атәы дазааҭгылоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Еиуеиԥшым атәылақәа жәпак рҟны еицырдыруа Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҿы ухызхуа аԥсабара иаԥнаҵаз аԥшӡара мацара акәӡам. Араҟа иуԥылоит наунагӡа угәаҿы иаанхо аҭыԥқәа. Убри анаҩсгьы, амилаҭтә парк аҿы аӡиас Бзыԥ акыр ибеиоуп аԥсыӡ хкқәа рыла. Арахь ацәгәырқәа рыманы иҭалоит аԥсыӡкра бзиа избо ауааԥсыра. Аха уажәы, абҵарамза 1 инаркны ԥхынҷкәын 31-нӡа, Аԥснытәи аӡиасқәа рҟны аԥсыӡкра азин ыҟаӡам. Дара акәтаӷьқәа рышьҭаҵара иахьалаго инамаданы. Ҩымш-хымш ахьҭақәа иҟоу жәбоит, абас аҵаақәа аныҟаз, аԥсыӡ ҭалоит. Аԥсыӡ амшын аҿынтәи, нас, абри Бзыԥҭа аихәа, абри аӡиас, ибзианы аԥсыӡ ҭалоит. Уажәтәи ахьҭақәа ыҟаӡамызт азыҳәан, аԥсыӡ хәыҷык, нас, ԥхьаҟа аамҭа ҳгеит, уажәы ноиабр изы иҳаркыр акәхеит. Изаҳаркуеи, нас, аԥсыӡ ҭалоит, акәтаӷь шьҭанаҵоит абыржәтәи аамҭа аныҟоу, абри ибзианы, абри еиҵыҵындаз, абри ԥшӡахаратәы, убри аинспекторцәа аус зуо аҷкәынцәа, нас, рыбнадзор ҳәа аҷкәынцәа ҳамоуп, нас уа ихылаԥшуа, уи адагьы аинспектор ҳәа изышьҭоу лесного хозяйства, убарҭ аҷкәынцәа, уара урыбнадзоруп, уара уинспекторуп ҳәа ус иааӡам, рызегьы ахылаԥшра сменала иаҿуп, есышьыжьымҭан, есыхәамҽан, ҽнак ииасуеит, иаауеит. КПП ҳәа ҳазҿу убра, нас, арибакцәа усгьы Бзыԥҭа инхо, Гагра инхо иаауа рызегьы иаҳзымдыруа аӡәгьы дааӡам. Ҳаилыркаауеит аҷкәынцәа, иҳавагылт, ираҳҳәеит, нас аԥсыӡкра ҟалаӡом, макьана ҩымз абас иҳамоу аԥҟара ҳәа, аӡәгьы мап ацәимӡеит, рызегьы иҳавагылт. Нас егьысгьы иззымдыруақәо ауп, атурист данаауа ыҟоуп, любительская ловля ҳәа изышьҭоу, убарҭ рызегьы иаанкылоуп. Ара аҳәара иаҿуп, иԥсаз хала ирацәажәоит, ирацәангьы ҳаилыркаауеит, ираҳауеит. Ареликттә парк ҩ-функционалтә зонак рыла еихшоуп. Ахьчарҭа ҭыԥ уи адгьыл ҵакыраҿы иарбанызаалак акгьы уалакьысыр ҟалаӡом. Егьи аԥсшьаратә зонаҿы еиҿкаауп аҳәырҭа, иҿиоит атуризм, аԥсыӡкра азин ыҟоуп. Ҭенгиз Џьергениа иажәақәа рыла, мчыбжьык ауп иҵуа аԥкрақәа аус руеижьҭеи. Макьаназы аилагарақәа ыҟамызт. Нас иара ҵыԥхгьы аҳәара саҿын, абри аӡиас иҟоу Бзыԥ ҳәа ҳазҿу амшын аҿынтә ихҭало, убра нас аперекат ҳәа иашьҭоуп, аԥсыӡ нас ихыхәло аҵкәар хәыҷқәа рҿынтәи, убра асеткақәа дыргылоуп. Нас Аҟәатәи аекологиа аус руеит, рыбнадзор иамырхуеит, нас убри есыҽныгьы уахьӡаӡом агәаҭара азыҳәан, убри хәыҷык иҩадеихеит. Абри ибзианы игәаҭазар, аԥсыӡ бзианы иаҳзааиуеит ҳәа. Ахьҭақәа бжьоуп иналага, уажәшьҭа, вот, маҷк кәып иагу, ҽнак, ҩымш-хымш иаҳбаратәы уажәшьҭа аԥсыӡ дуқәа. Убри изахәҭоу, абри мҩаԥаҳгар, абри ҩымз ачҳара ҳаманы, иҵегь еиҵыҵуеит, иҵегь ҳаԥсабарагьы иазеиӷьуп, ҳӡиасқәагьы ирзеиӷьуп. Убри убас иара аҳәарагьы ҳаҿуп, есқьынагь иаҳбо рызегьы раҳәара ҳаҿуп. Ҳаивагылоуп, иаҳхьчап, убарҭ аԥсыӡқәа ҳахьчароуп. Риҵатәи амилаҭ парк аҿы убасгьы имаҷӡам абна илоу ашәарах. Апарк абнанхамҩа анапхгара изларҳәаз ала, ашәарыцара азин ыҟаӡам. Уи еилазго раанкылара рнапы алакуп аинспекторцәа. Убасгьы апарк аҿы ашықәс ҿыц аламҭалазы аԥсыӡқәа хҵәаны аҩныҟа ргара ҟалом. Абнанхамҩа аусзуҩцәа уи иахылаԥшуеит. Риҵатәи амилаҭ парк ахаҭарнакцәа еиҭах ааԥхьара ҟарҵоит ҳауаажәлар ҳаԥсабара еиҷаҳарц. Сариа Кәарцхьиԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, ҷыдала сабшалазы. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишәыдаагалоит шәгәалаҟазаара шьҭызхуа авидеонҵамҭа. Афестиваль «Амандарин» аиҿкааҩцәа аӡиа Риҵа ахаҿы аҳауа иаларҵеит аҳауатә мԥышҭа. 30 минуҭ рҟынӡа 100 метрак аҳаракыра аҟынтәи аԥсуа музыкантцәа Ҭемыр Пачкориеи Шьириеи рашәа абжьы гон. Аҳауатә мԥышҭа ажәҩан алаҵара 2025-тәи ашықәсазы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу афестиваль «Амандарин» аҽазыҟаҵара аетапқәа иреиуоуп. Аус мҩаԥгатәи еиҿнакаауеит асоциалтә-культуратә проектқәа рыҿиара ацентр «Аҵла». Абар иара авидео ахаҭа. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьазы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.